Borok to puila soronarthi wngwi se phaio. Aboni bagwi nok kwrwi wngwi buphang tolao achuk tongphuru bini ma khoroksa jat sitra jat mwkhra bai tapa tap khaijago. Hinkhe Hello bai song, norok bahai tongbai hinkhe norokni bagwi tei hai khe ang kwtal news video. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Mumbai o, Maharashtra o. Khe aswk din ang biyang kwmai tongwi, hinkhe ani exam cholwi tongma bagwi norokni bagwi ang video swnam maya. Hinkhe tini ni first news wngkha Sky MB tini kaisa community post khaio, aro bo saka takla musuk bwsa ni video phai tongo sanja o do, hinkhe bo finally video upload khaikha tini. Aboni kisisa clip norok bo naidi. Baina. Hai phano ang teisa kaham khe sawi khwnarinai, bo wngkha khoroksa, mane bini bwsani mote sana thangkha hinkhe, o takla swi bwchwlwi wngkha khoroksa Bangladeshi dalal. Bini chehera hinkhe jat sitra jat mwkhra rokni hai, aboni bagwino nukya diba bini bwsak gwnangwi bikhmu mang. Jodi norok bono kolomtwi bai eko bai khe bini a bikhmu rok nukha hinkhe, selengwi ek sapta mai se maya wngwi thangano. Hinkhe tamoni bagwi bo aswk jat sitra jat mwkhrano solwi bini bwsago bikhmu mang kupulung wngkha. Tabuk norokno ang sawi khwnarinai. Agio bini bongso tei bini masong Bangladesh ni chini ha-o phaiphuru borok to puila soronarthi wngwi se phaio. Aboni bagwi nok kwrwi wngwi buphang tolao achuk tongphuru bini ma khoroksa jat sitra jat mwkhra bai tapa tap khaijago. Hinkhe aboni result wngwi ongkhorkha o takla. Aboni bagwino hormonal problem ni bagwi bini talka tei bokhorogo hinkhe bwkhanai kwrwi tei bwsago hinkhe bwkhanai kupulung. Saimanbai khna bwle. Hinkhe norok o roast video no full naina muchung khe description o rijak tongo link, thangwi norok naimano. Chini tei kaisa news wngkha Abir Debbarma bini channel o kaisa community post khaio Chapri Wife short film o chini Tripura ni Love Guru Tomsom bai no bo nugwi mannai. Hinkhe norok bwswk excited comment khai sadi. So hinkhe guys, chini tei kaisa next news wngkha Reed Vlog ni final 20K subscriber complete wngkha. So hinkhe many many congratulations to Reed Vlog. Hinkhe chini tei kaisa news bo Reed Vlog ni no, bo kaisa meetup narwknani sao Khowai o. So finally bo meetup phaikha Khowai o. And guys, kaisa kok sana muchungkha tapla no, nini amani apa. Hinkhe tini bagwi aswkno, omo hai news video naina muchungkhe o channel no subscribe khaidi. Hinkhe tini bagwi aswkno, malai phano norok bai daktino.